Eğer acıkmışız. Bu işin doyma sefasına geldik. جنبت اسكندر لفوق لفوق بتخيل تعرفوا Direkt mi? Evet. Ama burada var bilmiyorum. Ben de ekşisini. Dededen yani bizim takriben 300-400 yıl civarında bu tatlı su zeytinyağı, zeyt hasıl derler Arapçayla. Yöremizde farklı farklı yöntemlerle yapılır. Ama bizim köyde çok farklı böyle insan gücüyle yapılır. O zeytin, o hamuru alınıyor, kazana koyuluyor. Sıcak su, soğuk su karıştırarak kazana koyuluyor. Zeytinyağı yukarı çıkarken o kadın yöntemiyle böyle karıştırarak zeytinyağı kaldırıyor. Evet. Evet. Çiçek. Onun kahvaltısını yaptı. Hadi kulüleyin. Eğer acıkmışız.